school historically has been one of those schools that where we wanted to come. Because the Lady Grey, ngela xesha lakudala in the 80s, yayiphelela ku standard 6. Sasingenazo i-grade thina, sasino standard. Yayiphelela ku standard 6, then you can either come to Mehlo Makhulu or Malcolmus ngelo xesha. So kwakuthanda ukugcwala apha, sasingafumani indawo apha eMehlo Makhulu because of the class of the school. How everyone wanted to come here. And I must say, Principal, I think you have maintained that class. And so I was one of those who were unfortunate. I couldn't get a place to study here. Not because I did not pass. I was once like you. I had visions of wanting to be something in life. I had a dream. Well, bendingenanto. Ibhrukwe endandizinxiba sometimes yayiba zibhrukwe endizicelelweyo ndizithungelwe, ezinye zi-big sizes zabelungu zicuthwe to fit my size. You can imagine imithungwe lapha. Now izihlangu zibe kubotshwarha ngecingo, but ngendlela engazubonwa nguwo wonke umuntu. But that thing did not say to me, because of these conditions, I must give up life and say, ndizawuhlekwa esikolweni therefore mandingayi. I enjoyed myself like anyone obenezihlangu ezitsha. Else I would have thought that Sterling is synonymous with intelligence and therefore let me run away from this environment. But in fact, into ibifunwa ile kune Sterling. Yes. Now, guys, we've got a crisis because Nina Nise High School, we've got a crisis of teenage pregnancy. It delays your life. Ngo December, because visit is bedlele. Kids, 13-year-olds are giving birth to children. And the Eastern Cape is number 2 in the country in terms of teenage pregnancy. Mamelani ke bantwana bam, ndingumzali, ndinabantwana. Now, zimnandi into zabantu abadala kodwa imiphumela ayibi mnandi. Now kushiyekela lo intombi nguye mosefuneka ahlale ekhaya akhulise. Lo ngumfana uyaphi yena uyaprogressa ne? Yes. Now time yourself but this thing ikona, I'm going to do it. Such thing banatu but we will not do it. Singame yabona mosidalwe sane tools, ezinye tools azikabi zikhona but azikho ready to be used. Azikho ready to be used. Ready nje to be experienced. Uba okay ikhona but andikabikho ready. What is the priority? Makakafunde uZolile Williams kuqala. Uyabona? Once you are ready, you traverse uphila ubomi obungcono.
Such that omnye uminister wake wathi sibasa eBrazil enantsikeni eCuba abantwana babayofunda xa befika pha they use the tools baye kufundela ubugqirha babe pregnant eBrazil enantsikeni eCuba and then they come back without finishing a doctorate. Nyandiva abantwana bam? Yes. Now I'm saying, my kids, please, let's focus on the bigger picture. Yabona pha ebafaneni i-distortion ini ndisuka pha bendiyikwekwe ndisuka i-distortion ininzi nokulahlekisana xa sigqiba ulahlekisana ngapha kweli cala sizolahlekisa la misinformation siyithatha siyitransfere kweli cala. Now eli cala must be ready to contradict la misinformation. La misinformation izayisithi hayi kuyenziwa ngolu hlobo and la misinformation iza nale mbewu ingekho planned.